はい、皆さんこんにちは。今回は第155回になります。それでは入っていきましょう。 Job's relationship with his wife was sometimes complicated but always loyal。 まあ、ジョブズとは奥さんとの関係は、まあ、時々は複雑だったけども常にロイヤル、忠実であると、ね、奥さんに対しては Savvy and compassionate。 Roland's power was a stabilizing influence and example of his abilityTo compensate for some of his selfish impulses by surrounding himself with strong-willed and sensible people。 前回パウエルをなんかアップルの人って言ってしまいましたけど、これ奥さんの名字ですよね。ローレンという名前知ってたんですけど、パウエルという名字なんですね。奥さんのローレン・パウエルさんはサビ、非常にこう繊細っていうか、こうね、繊細じゃないわ。サビってのはこう何ですか、なんか物事に精通してコンパッションって非常に情け、情があって、彼女はステビライズインフルエンス、非常にこう安定さを保つ影響力があると、家族の中でね。で and the example of his ability to compensate for、 コンペンス、何々に補う some of his selfishインパルシス、まあ、当然ジョブズはもうめちゃめちゃセルフィッシュですからね、本当、利己的なそういった衝動を補う、どうやってかというと By surrounding himself with strong willed and sensible people、 だから、まあ、彼自身、要するにジョブズの周りにですね、非常に意志が強くてセンシブル、まあ、ちょっとこうね、非常に理にかなったような、ね、物事に対して非常にこう何て言うんですかね、分別のあるっていうかね、資料のあるそういう人たちを取り巻く、彼の周りに置くことによって、だからそれが彼の能力ですよね。ジョブズの能力っていうのは自分の欠けてるものを他のもので補うと。すなわち、自分のセルフィッシュなところをどうやって補うかというと、自分の周りに意志が強くてセンシブルピープル、まあ、その中に奥さんがいるわけですね。そういった人で自分を取り囲むことによって自分のそのちょっと弱さというか欠点ですね、自己中のところ、それを補うという能力の例、それが奥さんだったと、こう言ったわけですよね。She went in quietly on business issues, firmly on family concerns, and fiercely on medical matters. まあ、went in というのはこう話なんかに参加するって言うんですけどね。まあ、ビジネスの問題に関しては、まあ、あまり口出しはしないけど、ちょこっと quietly ね、静かに参加し、family concerns、まあ、家族の問題になると、family だからね、言いたいことはっきり言うと。それからメディカルマターズ、これはまあジョブズがね、病気ですから、そこに関してはフィアスに、どう思うなほどに、いやそれはダメだとかはっきり言ったということですよね。だからちゃんと優先順位が決まってるわけですね。ビジネスはまあまあ、ファミリーは大事、彼のスティーブ・ジョブズのメディカルマターに関してはめちゃめちゃ発言した。 Early in their marriage she co-founded and launched a college trackA national after-school program that helps disadvantaged kids graduate from high school and get into college. で、結婚した初期の時に彼女はカレッジトラックというのを立ち上げ、共同で立ち上げて始めたと。これは、全米でのアフタースクールだから放課後のプログラムで、それによってディスバンディ、恵まれない子どもたちが高校を卒業して大学に入ることを助けるようなプログラムだと。ね、偉いですよね。Since then, she had become a leading force in the education reform movement. 以来彼女は教育改革の運動の、まあ、leading force、主要な力となって、なった。Jobs professed an admiration for his wife's work. ジョブズは自分の奥さんの仕事に対して、まあね、称賛を profess、まあ、表明したというかね、称賛を述べたというか、まあね、すごいなと言ったと、こういうことですよね。で、What she's done with college track really impresses me。
まあ、彼女すなわち奥さんがカレッジトラックということでやったことが本当に私にこう感嘆させていると、まあ、偉いなっていうことですよね。自分の奥さんを褒めてるわけですよね。